يا من تسمع رسالتي في هذه الساعة، أسأل الله أن يحفظك ويسعدك ويوفقك وينور دربك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu, manga wata ku, manga apu, nia tanu menem ka makabibitiala tanu menem sa kanu pakaradjaan tanu. Unan-unan a di ku pan gadtalu sa lekanu, ngin man i kapatarman ku kanu ginawa ku sekanu, na maitu ba i pendua ku sa lekanu, manga apu, sa pangenin ku sa Allahu Ta'ala mapulu a masa, upama ka aden isa dua sa lekanu a aden panggaraman nin na gamutan nu Allahu Ta'ala sa magan sa di den makahospital. Enggu upama aden isa dua sa lekanu a aden problema nin, sulben nu Allahu Ta'ala sa magan, sa magan. Enggu rizekian kanu nu Allahu Ta'ala sa rizki a halal a makanggay guna sa lekanu sa uyag-uyag sa dunia, ya masela na su uyag-uyag sa akhirat. Enggu pangenin ku pan sa Allah mapulu a masela, manga wata ku, manga apu, itutulun kanu nu Allahu Ta'ala sa ya nu mapagakida, ya nu kapaninindegan, kapangangamaya, na su kapitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, antu ba i uwi sa gerin sa surga. Manga wata ku, manga apu ku. Kagina ka maitu na ya ku nia galinian man papedtadem sa kanu ginawa ku sekanu, ka nia min babit tazkir nia. Ka andang a katawan nu na. Isa gay a pinangeni nu Musa alaihi salam sa kanu Allahu Ta'ala, tig nin, "Ya Rabb, ukanan ku," tig nin, "na pailay ku kun ba sa makagepet." Tu ba i pinangeni ni Musa kanu Allahu Ta'ala, tig nin, "Pailay ku kun ba sa makagepet. Kagepan ku, kambiliban ku ba, atawa ka kagepan ku." Tig u Allahu Ta'ala, "Lu ka sa ligid a dagat. Lu ka," tig nin, "sa ligid a dagat. Ka lun ka ba mailay i ngin a kagepan." Lun mambu mipawan si Musa alaihi salam sa kanu ligid u dagat. Kapedsandangen nin su dagat enggu embaba ka tig nin bagilayn i ngin-ngin a menin nu a makagepet. Na gay mataan a aden nakauma a mama Muslim na nanggit sa ipegkua sa sera. Initanan nin su sera nin, kawat nin atawa ka ipegkua nin sa sera. Gina-gina den, na nakauma menem i mama a Yahudi a nanggit bun sa ipegkua sa sera. Guna su maitu, na endaw i kinabetad u Yahudi sa kanu ipegkua nin sa sera, na da gay mataan a napenu su taguan nin. Napenu. Inunta su Muslim antu, kagina da bun nakua nin. Na minuli den su Yahudi, ka napenu su taguan nin. Na eke, mama nia Muslim, ka malulem den a da bun nakua nin. Da bun nakua nin. Mipana-panat den ka minuli. Sa maitu malugat, malumbat a kabalaku kagina kagutem. Kagutem. Enggu su magan pakauma na pedsandangen nu kaluma nin, ngintu aden nakua nin u da. Na aden manga wata nin kun a telu kataw i namba. Na kinauma na tig u kaluma nin, "Ina, nakakua ka?" Tig nin, "Da," tig nin. Tig nin, "Tamig tu," tig nin, "ka pila i ginawa pan budget tu sa saguna a gay." Isa man a gay na mimbalingan man su mama ba antu a Muslim ku sa ligid a dagat. Mimbalingan mambu si Musa. Ya bun nauna si Musa. Endaw kun i kinauma nu mama ba antu a Muslim, initanan nin menem su ipegkua nin sa sera. Na maitu, di bun ba pakakua, da bun makakua. Da gay mataan a nandem su Yahudi. Initanan nin menem su ipegkua nin sa sera. Da bun masakuda sa napenu den su taguan nin. Napenu den su taguan nin. Na minuli su Yahudi antu. Na su Muslim na sakali minuli, malulem ka tig nin ka makakua ku na malulem. Na da bun makakua, sa mana di den gay pakagaga ba aku ka nakarua gay na mairan nian kakan sa mai. Ig bun den i bagin na mana. Guna su maitu mana baguli, minuli den su Muslim antu. Pedsandangen nu kaluma nin. Na da bun na mimbi. Su kuana tig nin. Na makaurip sa tig nin, ngin i betad, nakakua ka? Tig nin, da. Tamig ka, katak maitu da bun tig nin. Budget tu pan sa nia. Su manga wata ku mambu ba mangigar di den makagaga mbangun ka da bun nakan nilan sa nakarua gay. Tig nin, na tawa kita pun mapita, basi makagaku pun. Mimbalingan den menem su mama Muslim lu sa dagat, lu sa pegkuan sa sera. Nauman nin bun si Musa. Initanan nin bun su kuana nin antu, ipegkua nin sa sera. Na di bun makakua. Da gay mataan a nandem menem i Yahudi anan. Na maitu ba, da bun gay makatana na napenu den su taguan nin. Minuli den su Yahudi. Na pembuat den ba i tig i Musa, masu nia den ba i makagepet nia. Minuli su Muslim antu. Guna paguli na tinundug i Musa, inilay ni Musa. Sa mana mambu pangapata bun den, ka di den gay makagaga mako ka kagutem den aku. Su kaluma nin mambu sa walay, maitu ba pangapata bun sa kapatindeg nin, sa kapanandang nin sa kaluma nin, ka di bun den makagaga tumindeg. Baluy su manga wata ku man sa maitu na di den gay namangigar, di den makagaga bangun su telu kataw manga wata, ka kagutem bun silan. Bali, guna makauma su mama, na tig u kaluma nin a batarin, tig nin, da pan, tig nin, pantiari. Da pan kulta sa nia ba. Na tig nin, pila ginawa. Bali, lu den ba silan mindimur sa kanu bai nu manga wata nin a bagiga. Sa mana mambu si Musa, tulikan nin. Na pedsabung den bun i dua kataw nia su tiwalay a sia kanu ubay nu manga wata nin a bamangiga. Da ged matana, na nagubal su walay nilan. Ka u gina walay nilan na mana takub. Nagubal, naradsangan silan. Na nia pedsia minatay. Na makatigel si Musa, tig nin, u Kadenan ku, patuntai ka sa laki. Patuntai ka sa laki, ngin a inikalipunget nengka sa manga taw a nia. Ana sesir, tig nin, silan, ngin i mas kua inikalipunget nengka. Tig u Allahu Ta'ala, Musa, dikena ku silan nalipungetan. Dikena ku silan nalipungetan. Ugaid tig nin na kagina pinangeni nengka sa laki i pabagayen ku seka sa, atawa ka pabagayen ka sa makagayap, na namba. Dikena ku yakin na guman sa kanilan i nilengetan ku silan, ugaid tig nin na di ku den katigkelan, tig u Allahu Ta'ala, sabap sa kanu katigkel nilan, da den mun silan makadsakwa, da den mun silan makagumplen sa ganggulan nilan, ka inisalingan sa Allahu Ta'ala, na di ku den tig nin katigkelan su surga a initatalengan ku sa kanilan, na kiyug ku na kayurepan nilan den. Na nia ba manga wata ku, na kagina ka maitu na ya karakelan sa lekitanu, ya nin keu na tupan mana mapasang i kabaguyag i taw, na nalipungetan nu Allah. Dikena. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yadkhulul fuqara'ul jannata qablal aghniya'i bi 500 amin." Bameurup sa surga, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su manga miskinan guna kanu manga kawasa sa 500 lagun. Na kagina ka maitu, sekanu i matun papanay kayu, basan kanu Allah, parihan kanu Allah Ta'ala, nanggu tutulun kanu Allah Ta'ala manga apu, nanggu mapaham sa mapia a bitiala manga apu. Bali maitu ba, ila huna kifayatan, wallahu ta'ala a'lam, wa ila liqa'in akhar insya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.